مع les lymphatiques تاع le jejunum-ilion. قال لك les vaisseaux lymphatiques cheminent parallèlement aux artères et aux veines. تسمى يكونوا موازيين les artères ou les veines تاعنا les artères et les veines mésentériques. Il rejoint les ganglions lymphatiques juxta-intestinaux. قال لك نلقاو des ganglions lymphatiques يكونوا juxta-intestinaux تسمى مقربين l'intestin grêle تاعنا. نلقاو des ganglions intermédiaires جايين في الوسط. ونلقاو des ganglions centraux اللي جايين هنايا جايين مقابلين شغل في لو سونتر لهنايا في المركز. قال لك il aboutissent au lymphoneux mésentérique pré-latéraux aortique. قال لك منين يجونا هاد لي فيسو لymphatiques كامل يجونا من لي ganglions mésentériques اللي مقابلين l'artère mésentérique supérieure ويجونا تاني من لي ganglions latéraux aortiques كاين droite et gauche. Il se draine ensuite le tronc lombaire gauche et la citerne ampulaire. قال لكم بعدا واش يديروا لنا لو دريناج هذاك لامفاتيك يروح لنا لو ترون لومبير اللي هو هذا هو يروح حتى لو ترون لومبير حتى وين يلحق لنا لا سيتيرن امبولار وين يكملنا بلو كانال ثوراسيك. تسمى كيفاش نديروا ملخص تاع السيستم لامفاتيك دي غونغليون جوكستا انتستينو يفرغوا لنا لي غونغليون انترميديير. Les ganglions intermédiaires يفرغوا لنا في les ganglions centraux. Les ganglions centraux يفرغوا لنا les ganglions mésentériques تاع اللي يجوا لاصقين في l'artère mésentérique. Les ganglions mésentériques يفرغوا لنا les ganglions latéraux aortiques. مادام les ganglions latéraux aortiques يروح لنا le tronc lombaire. مادام le tronc lombaire يتفرغوا لنا direct في la citerne ampulaire باش يكملوا في le canal thoracique. هذه هي l'innervation de jejunum-ilion. قال لك l'innervation de jejunum-ilion تكون une double innervation sympathique et parasympathique. علاش l'innervation sympathique et parasympathique على بالنا في الجيجونو-ilion على المستوى تاع الجيجونو-ilion تصرى لنا l'absorption عمليه امتصاص تاع لي نوتريمون تاع المغذيات. هنايا دوكا لازم يكون عندنا سيستم سيمباتيك سيستم باراسيمباتيك. سيستم سيمباتيك اكسيليراتور باراسيمباتيك ينقص لنا الامتصاص. لاكسيليراتور اللي هو سيمباتيك يزيد لنا الامتصاص يكون انفولونتير. ثاني باسكو لابسوربسيون باينه تكون انفولونتير تسمى جايه من السيستم نيرفو فيجيتاتيف. تسمى sympathique اللي يدير لنا l'accélération vers l'absorption et le parasympathique يدير لنا la diminution شغل يخفض لنا نسبة الامتصاص تاع المغذيات. قال لك تكون provient du plexus mésentérique supérieur. L'innervation sympathique et parasympathique تاع الجيجونو-ilion جيتنا من le plexus mésentérique supérieur. شنو هو le plexus mésentérique supérieur؟ هو مجموعة من les ganglions sympathiques et parasympathiques يكونوا au niveau de l'artère mésentérique supérieure. قال لك qui est une extension du plexus cœliaque parce que le plexus cœliaque يكون au niveau du tronc cœliaque يمد لنا تفرعات. هذوك التفرعات ما بيناتهم يخرج لنا لي هذوك التفرعات اللي يروحوا لنا لاختير ميزونتيريك سوبيريور تما يديروا دي غونغليون شغل العقد. هذوك لي غونغليون يشكلوا لنا ما يسمى بالبلكسوس ميزونتيريك سوبيريور. قال لك لي فيلي نيرفو اللي هما تفرعات العصبيه يكونوا ساتيليت دي فيسو يكونوا دي ساتيليت تسمى لاصقين لي فيسو تاعنا et gagner la paroi du jejunum-ilion. قال لك هذوك التفرعات يكونوا لاصقين بلي فيسو تاعنا اللي هضرنا عليهم لي زارتير لي فان يروحوا لنا للانتستان غال. قال لك حتى يدخلوا لنا هذيك لي فيلي نيرفو لو جيجونو-ilion لا paroi في الجدار تاع لو جيجونو-ilion. نبداو نهضروا دوكا على لو plexus cœliaque ou solaire. لو plexus cœliaque ou solaire علاش عيطوا له solaire باسكو جاي يشبه للشمس. قال لك le plexus cœliaque est un réseau nerveux هو عبارة عن شبكة من les nerfs formé par l'assemblage des ganglions. قال لك مكون من تجمع des ganglions اللي رانا نشوفوا فيهم عقد et des filets nerveux plaqués ou des filets تفرعات عصبية تكون plaqués على le tronc cœliaque. قال لك autour de l'origine de tronc cœliaque قال لك يكونوا plaqués تسمى مثبتين على l'origine اللي هو الأصل تاع لو ترون سيلياك اللي هضرنا عليه et l'artère mésentérique supérieure. هاولي هادوما لي غونغليون و لي فيلي نيرفوز يكونوا بلاكي تسمى مثبتين على l'origine تاع لو ترون سيلياك و l'origine تاع l'artère mésentérique supérieure. ثاني l'artère rénale. l'artère rénale راهي هنا l'artère rénale
مع تاني l'artère rénale. لا هادي ماشي l'artère rénale. l'artère rénale ماهيش باينة. تسمى l'artère rénale تاني يكونوا les ganglions plaquين عليها. Il est à l'origine de presque tous les plexus intestinaux. تسمى l'innervation تاع كامل l'intestin تاعنا l'intestin grêle تاعنا تصرى بهاد البلكسوس اللي هو البلكسوس cœliaque. تسمى قالوا لك ثاني كامل لي فيسير تاع الابدومين presque كامل لي فيسير تاع الابدومين صارهم une innervation par le plexus cœliaque. La constitution تاع le plexus cœliaque عنده trois paires de ganglions. ثلاثة أزواج من les ganglions. كاين des ganglions هادو كاين هادو كاين هادو. عندنا أولا les ganglions semi-lunaires cœliaques عيطولهم semi-lunaires باسكو يشبهوا للهلال. كاين les ganglions mésentériques supérieurs هادوما يكونوا لاصقين في l'origine تاع l'artère mésentérique supérieure. كاين les ganglions aortico-rénales اللي هما هادو. هما les ganglions aortico-rénales هامليكم يخرجونا هامليك les artères rénaux هادوك. Les ganglions aortico-rénaux يكونوا لاصقين plaqués sur l'origine تاع les artères rénaux. La constitution تاع les branches afférentes. Les branches afférentes واش معناها؟ les branches qui arrivent. كلمة afférente نقولوا arrive. تسمى les branches اللي يروحوا لنا le tronc cœliaque. و les branches efférentes يخرجوا من le tronc cœliaque. Les branches afférentes جايين من كلمة arrive تسمى يجوا اللي يروحوا le tronc cœliaque. Efférentes يخرجوا من le tronc cœliaque. نبداو بلي branches afférentes. Les branches afférentes اللي هما qui arrivent au tronc cœliaque هما les branches كيما le nerf vague droit كيما نشوفوا فيه هو اللي يروح لنا le tronc cœliaque. كاين le nerf grand splanchnique اللي هو numéro 14 هذا le nerf grand splanchnique. وكاين le nerf petit splanchnique هذا هو le nerf petit splanchnique يروح لنا le tronc cœliaque. Le nerf grand splanchnique اللي هو هذا 14. Le nerf grand splanchnique اللي هو numéro 14 هذايا il naît de la 6e, 7e, 8e et 9e ganglion sympathique thoracique. هادو هما les ganglions sympathiques thoraciques. La 6e, 7e, 8e et la 9e ganglion sympathique thoracique يتجمعوا ما بيناتهم يشكلوا لنا le grand nerf splanchnique اللي هو numéro 14. Et le nerf petit splanchnique il naît اللي هو هذا le nerf petit splanchnique il naît de la 10e et la 11e ganglion thoracique. هايدي 10e و 11e ganglion thoracique يجمعوا ما بيناتهم يمد لنا le nerf petit splanchnique اللي هو numéro 13. نروحوا les branches efférentes اللي هما les branches اللي يخرجوا لنا le tronc cœliaque. يكونوا nombreux بزاف se distribuent à l'ensemble des viscères de la cavité abdominale. قال se distribuent تسمى يتوزعوا على الأحشاء اللي كاينين في la cavité abdominale على أغلبية تاع الأحشاء اللي كاينين في la cavité abdominale. هذا واش فيه لو كور تاع لو جيجونو إليون. إن شاء الله تكونوا فهمتوا et je vous remercie.